Nuuk TV-mit ilanngutassiat aallartipput, isiginnaarluarisi. Kommune Kujalleq, Qeqqata Kommunia, Qaasuitsup Kommunialu aalajangiisinnaasuugunik suliffeqarfiit 600 Nuummiit illoqarfinnut allanut nuutsissagaluarpaat. Siunnersuut kommuninit pingasuinnarnit suliarineqarpoq, kommuninullu atugassarititaasut kommunit taakkua pingasuullutik oqallisigitikkusuppaat. Taamaammat suliffeqarfiit 600 Nuummiit illoqarfinnut allanut nuunneqartariaqaraluartut kommunit taakkua isumaqarput. Massakkut nunarput oqariartuinnartumik inissisimalersimavoq. Naligiinnerusumillu inooqatigiissagutta nunarujussuatsinni isorartoqisumi massakkut periarfissanngorpoq, aamma massakkut piffissanngorpoq naligiinngissutsip aaqqinneqarnissaata, sulissutigineqarnissaata aallartinnissaa. Ineriartortitseqataanissamut ilissi borgmesterit akisussaaqataavusi, ilissi pikkorippallaarsimanngilasi taava? Inerisaaqqaagut sinerissami, uagut Qaasuitsup Kommuniani taava kisianni sinnerlugu massakkut oqarsinnaavugut. Aalisarnikkut inuutissarsiorneq annertoorujussuarmik ingerlapparput, tunisassiornikkut inuutissarsiorneq annertoorujussuarmik ingerlapparput, takornariaqarnikkut inuutissarsiorneq annertoorujussuarmik ingerlapparput, nunamut tamarmik iluaqutaasut. Taamaattumik massakkut makkua nalimmassaasut assigiinngitsut ukiuni kingullermi aamma assortuutaasarsimasut pinnagit naligiinnerusumik nunatta angeqisup atugassaqartinneqarnissaata sulissutiginissaa massakkut kissaatigilerparput. Tassuuna oqallinnerup massakkut Naalakkersuisut Inatsisartullu tassa qaaqquagut neriuutigaarpullu. Massakkut oqallinneq tassunga tunngassuteqartoq aallartissinnaalissallutigu kiisami. Sulisut ilinniarsimasut illoqarfinnut allanut nuutsinneqarsinnaanerisa ajornakusoorsinnaanera borgmesterit ernumanartoqartinngilaat. Inuimmi ataasiakkaat piinnarlugit pilersaarutaat unitsinneqassanngilaq. Massakkut nunatta inissisimanera isumaqarpunga pingaarninngortoq. Inuit ataatsit immaqa qanoq eqqarsarnera pivallaarnagu. Massakkut nunarput isorartorujussuaq inoqarniarnikut ilinniarsimassutsikkut assigiinngitsorujussuarmik aallaraluttuinnartoq. Massakkut naligiinnerulissappata taava inuit qassikattannguit immaqa nuukkusunngitsut taakku piinnarlugit suli tamanna unitsinneqarsinnaanngilaq. Massakkut ineriartornermut maani ingerlanneqartumut aamma uagut kasuttorpugut, peqataarusuppugut, taannaluunniit aallaaviliuk massakkut oqaloqatigiinneq aallartittariaqalermat tassa tullinnguukkipput. Suliffiit sorliit nuunneqarnissaannik siunnersuutigineqartoq eqqartussagutsigu tamakkinngikkaluarlugit uku assersuutigisinnaavagut. Akileraarnermut aqutsisoqarfiup 29-nik sulisoqartup Qaqortumut nuunneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Niuernermik ilinniarfik 36-nik sulisoqartoq Qaqortumut nuunneqarsinnaavoq. Inatsisartut Ombudsmandiat 11-nik sulisoqartoq Nanortalimmut nuunneqarsinnaavoq. Nukissiorfiit 65-inik sulisoqartoq Paamiunut aamma nuunneqarsinnaavoq. Siunnersuutigineqartullu amerlapput. Suliffimmita 600 qaqugu nuunneqarumaartut borgmesterit neriuppat? Oqareernitsitut taanna suliassaq ukiut qulit sinnerlugit ingerlanikuuvoq, massakkut uninngaavoq, massakkut oqaloqatiginnikkusuppugut, massakkut Naalakkersuisut ataatsimeeqatigiissavagut, Naalakkersuisut isumasiussavagut, pilersaarusioqatigiissavagut, aamma qanoq isumaqarnerat pinngitsoornagu paaserusupparput. Soorunami oqaloqatigiinneq aallaaviusariaqarpoq Naalakkersuisut kommunillu akornanni. Taamaattumik oqarsinnaanngilanga, ullulisinnaanngilanga. Aamma soorunami ullormiit ullormut nuussoqarsinnaanngitsoq nalunngilarput. Taamaattumik taassuma tungaanut sulissutiginissaa aamma mianersortumik inuit aamma ataqqillugit nuunneqartussat ingerlanneqartariaqarput. Borgmesterit Siumumeersut pingasut suliffeqarfinnik 600-nik Nuup avataani illoqarfinnut allanut nuussiniartut akisussaaffeqanngitsumik pissusilersortut Demokraatit isumaqarput. Norgemi inummik atorfilimmik ataatsimik nuussineq 1 million koruuninik akeqarpat, taavamita Nuummi atorfillip allamut nuutsinneqarnissaa qanoq akeqassava? Demokraatit Sermersooq Killermi siulittaasuat Anders Dalsgaard Andersen aperivoq. Suliffeqarfiit 600 Nuummiit nuunneqarnissaat ajunaarnersuussasoq isumaqarpoq. Jamen, først og fremmest så har man lavet en rapport. Siullermik nalunaarusiortoqarsimavoq piviusumit aallaaveqarpianngitsumik. Taamaattuusorinninnerpassuit itinerusumik misissuiffigineqanngitsut taakkartorpaat. Soorlu Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnermut qanoq sunniuteqarumaarnersoq. Pisortat ingerlatsinerluttunngortinneqarnissaat kialuunniit soqutigigunanngilaa. Sivisunerusormi eqqarsaatigigaanni innuttaasut akileraartinneqarnerulertussaapput atugarissaarnermullu atugassat ikinnerulersillugit. Norgemi aningaasartuutigineqarsimasut naatsorsuinermi sanillersuutigaatit. Suunuku aningaasartuutinngorsinnaasut? Omkostninger, hvad med Norge? Hvad er det for nogle omkostninger, man måske vil komme til at have? Skandinaviami suliat assigiissut suliarineqarput. Norgemi suliffeqarfiit 800 nuunneqarsimapput, tassanilu sulisup ataatsip nuutsinneqarnera 1 millioni koruuninik akeqarsimalluni. Tamatumunnga sulisuusut nooqataarusussimannginnerat tunngaviuvoq, taamaammallu nutaanik sulisussarsiortoqartariaqarsimalluni. Nutaanik allaffeqarfiliortoqartussaavoq sulisullu qularnanngitsumik illuliunneqartussaallutik. Taamaasiornerlu akisoqaaq. Nunatta nalinginnerulernissaa oqallisigaat kommunit allat ineriartortinneqarnissaminnut pisinnaatitaannginnamik. Ilumut qularnanngitsumik. Allaffeqarfiilli artorsareersut artorsartinnerulernissaat aamma taakku soqutigisarinavianngilaat. Kalaallit Nunaanni ineriartortitsineq tunngavilersorniaraanni taava allaffinni sulisut sulilluartuusariaqarput pikkorissuullutillu. Tamannalu suliffeqarfinnik sulisussarsiorfigiuminaatsunut nuussinikkut anguneqarsinnaanngilaq. Suliffeqarfiup nutaap Mutahulap inuusuttut sisamat sulisillugit sungiusartilerpai. Inuusuttut taakku unittoorsimasut piginnaasaminnik misileraanissaminut periarfissaqalerput. Kim Godtfredsen maangaqqaarama, pequtimik piserusulluni. Taava maaniinnerani taava aperigakku suleqatigisinnaanerluta inuusuttut. Tassa suleqatissarsivutit tassami inuusuttut sisamat pissarsiaravit, taakkua sulerisassapput? Taakkua nerriveqqamik nammineq sanassapput. Aamma takoriarlugu una sumiippat, qanoq iliorsinnaappat, qanormi taasarpa? Inuusuttullumi sullinnissaat Aanersip Mutahulameersup takorloortuartarsimavaa. Takorloorlugu taamanikkut aallarteqqaarama, assuliinnaq aperigaminga kammalaatima Danmarkimi. Inuusuttut uaniipput ingasut, arlaat ikiorsinnaavaat. Tassa assuliinnaq tassani aallartillugu misilikkakku. Nuanningaarama suleqatigalugit inuusuttut taakkua aggertarlutik ullut tamaasa pissangallutik, nuannaarlutik, qiimallutik. Inuusuttut unittooraangata Aanersip siumut aallarteriartarniarpai. Una takorloorlugu inuusuttut ullumikkut tikillugu unittoorneq, atuarnani unittoortut, susinnaanngitsut, imaattoq qanoq oqassuunga, Kaammattorusullugit. Qanoq ingerlasinnaavunga. Taanna taakku inuusuttut ullumikkut ikiorusupppakka. Mutahulap pequsiai pilerigineqaqimmata angummassinnaarpianngilaq. Malinnaasinnaanngilanga, luksusproblemiugami taanna. Massakkut samarbejdspartnerimik oqaloqatiginikuugakku, tassani aqqutigalugu ikiussavaa. Inuusuttut sapaatip akunnera uani aallartissapput. IKIU ukiup ingerlanerani illoqarfinnut arlalinnut paasissutissiiartorluni angalatitsissaaq innuttaasullu inatsisilerinermik siunnersorneqarlutik. IKIU illoqarfinnut arfineq-pingasunukartitsissaaq. IKIU paasissutissiiartorluni angalatsileruni illoqarfinni assigiinngitsuni innuttaasut immineq pillutik suliat pillugit siunnersuisassaaq suliallu assigiinngiiaarsinnaasarput. Tassa siullertut oqaatigissavara piareersarfinnut paasissutissanik tunioraalluta ima angalasussaavugut. Taava saniatigut innuttaasut sunilluunniit apeqquteqarusukkunik inatsinnut tunngasunik uagutsinnut tassaaffiginnissinnaapput. IKU paasissutissiiartorluni angalatitsinissani assigiinngitsunit aningaasalersorniarpaa. Ukiut kingulliit marluk Tips Lottonut qinnuteqartarnikuuvunga. Taava akueritittarlutalu. Innuttaasut aamma angalatitsineq qanoq iluaqutigisinnaavaat. Saaffiginnissutaasarput amerlalaarput assigiinngitsut kisianni soorlu inunnut tunnganerusarput, inigisaqarfimminngaanniit soorlu anisitaalersut. Immaqaluunniit meeqqaminut ajornartorsiuteqarlutik arsaarneqalerlutik imaluunniit arsaatereerlutik saaffiginnittartut. Taavalu kisianni aamma oqaatigisinnaavara, suusinnaapput, inatsinnut tunngagaluarpataluunniit. IKU-p illoqarfiit ukua tikissamaarpai. Paamiut martsip 29-ani tikinneqassaaq, aprilip 20-ani Qaanaaq, juunip arfineq-pingajuani Ittoqqortoormiit. Ukiamut Uummannaq, Qeqertarsuullu Tunua IKU-p tikeraassavai. IKU marsip 29-anni Paamiuliartitsissaaq. Meeqqat atuarfiannit 2014-imi naammassisut affaat erngerlutik ilinniaqalerput. Piareersarfiulli ujartuisarluni ilitsersuisarluni 2014-imi aallartikkami. Taakkua naammassisut ukioq ataaseq qaangiummat ilinniagaqarlutik aallartittut 80 procentinngorsimasut paasivaa. Ujartuilluni aqqutissiuineq 2014-imi piareersarfiup aallartippaa. 2014-imi aallartikkatta affaata missaat meeqqat atuarfianni ingerlariaqqissimanngilaat, affaata missaat ingerlariaqqissimallutik. Taava tassunga tunngatillugu 2015 ukioq ataaseq qaangiummat taakkunani takuneqarsinnaalerpoq taakkua sulerisimanngitsut, isaaserlu sulerisimanngitsut, efterskolernikut, AF-ernikut, EF-nik. Tassani kisitsisit allanngoriarujussuarput. Tassani 80 procent missaat takusinnaalerpoq ingerlariaqqissimasut. Meeqqat atuarfianni 2015-imi naammassisut qanoq ingerlassanersut aqqutissiuisup pissangagivaa. Kisitsisimmi taamaaqqissappata aqqutissiuisarneq iluatsilluarsimasoq oqaatigisinnaasoraa. Taamatut oqartoqarsinnaavoq soorlu qiviaannarsinnaavarput aasaq 2015 atuartut, 99-imi atuartut, aamma kisitsisaat taamaappajaarpoq. Affaat ingerlariaqqissimapput, affaat ingerlariaqqissimapput. Tassa pissanganartuuvoq aana ukiassamut aasaq qaangereerpat kisitsisit piviusut takkussuutissappat taakkua ingerlariaqqissimanngitsut qassit procentit taakkua arlaannik ingerlariaqqissimasut. Taanna nalinginnaasumik soorlu 2014 aatsaannguaq eqqartoqarpoq. Kisitsisit appasittorujussuuvoq kisianni ukioq qaangiummat qaffariartorujussuulluni. Neriuppugut taanna siunissami iluaqutaassasoq. Ujartuilluni aqqutissiuisarneq piffissamik sivisuumik ingerlanneqartarpoq. Aqqutissiuisup inuusuttoq marloriarlugu aggersartarpaa qisuarianngippatalu pingajussaanik piareersarfiup pitiilianut allakkat inuttassaanukaatarpaa tigusimaneralu pillugu atsiortillugu. Inuusuttulli pissarsiariuminaattarput. Aatsaalli piareeraangamik takkuttarnerat piareersarfimmit misilittagarineqarpoq. Kisianni misilittakkagut malillugit soorlu 18, 19, 20 ukioqaleraangat nammineerlutik piareersarfimmik saaffiginnittarput. Immersussat. Specialklassini atuartut immikkut pisariaqartitsisuupput. Illoqarfitsinni atuarfiit ilaat Aski sisamanik specialklasseqarpoq. Ilinniartitsisuusut nalinginnaasumik ilinniagaqartuupput immikkullu piginnaanngorsarnissaminnik amigaateqarlutik. Kai Rosing Carlsen specialklassini 1981-imili ilinniartitsisuuvoq. Ukiut ingerlanerini assigiinngitsutigut pikkorissartarsimavoq. Atuarfiulli pingaarnertut siunertaa atuartut immikkut pisariaqartitsisut ilinniassappassuk taakku immikkut tamarmik pisariaqartitaat isumaginiarneqartariaqarput. Soorunami takorloorsinnaavara ilinniarsimanngikkaanni taava imaattoq meeraq aamma alloriarunnanngitsoq. Meeraq, meeqqap pisariaqarteqqeqqinnaarpaa siumungaaq takunnissinnaanissani qanoq sunalu sammissanerlugu. Tamakkuninnga ilisimasaqanngikkaanni soorunami taava tassa amigaataalereertarpoq tamakkiisumik ima takunnissinnaaneq. Taava ilikkaruminaataarneq aamma tassani pilissagami. Specialklassini ilinniartitsisut pikkorissarsinnaanerat 1990-ikkunni ajornaanerusimavoq. Ullumikkut nalinginnaasumik ilinniartitsisutut ilinniarsimasut specialklassini ilinniartitsisuusarput. Specialklassini ilinniartitsisut kingullermik 2014-imi pikkorissartinneqarput. Kommunalbestyrelsimut ilaasortap Peter Davidsenip tamanna allanngortikkusuppaa. Specialklassinummi ilinniartitsisut piginnaasaasa qaffassarnissaat siunnersuutigaa. Ila meeqqat immikkut pisariaqartitsisut soorlu autismiusinnaavoq, ADHD-usinnaavoq. Taakkua immikkut aamma pissusilersortaramik. Taakkua pissusilersuutai ilikkariasaalu immikkut ilinniarnikkut ilinniarneqarsinnaagamik. Taava meeqqap oqariartuutai ilinniartitsisut takusinnaanerulissagamigit meerarlu ikiorsinnaanerulerlugu ilisimaariguniuk qanoq pissuseqartarpat ADHD-rtut imaluunniit autismertut aamma taakku qanoq ilikkartinneqarsinnaappat. Taava taamaalilluni piginnaasaa aamma qaffassarneqarsinnaammat. Innarluutilittagut assigiinngitsorpassuugamik, taamaattumik tassa sapinngisamik pikkorissarnissat ataavartumik ukiut arlalinngorlugit ajunngilaq ingerlanneqarsinnaasunilluunniit. Taamaalilluta ilivitsunngortitsisinnaassaagut. Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi atuartut 40-t missaanniittut immikkut pisariaqartitsisuupput. Kai Rosing Carlsenip atuartitaani 10. klassiusuni atuartut tallimat immikkut pisariaqartitsisuupput. Taakku aasamut soraarummiissapput. Ila ilivitsunngortitsisimanngikkutta inuttut taava allassinnaaneq, atuarsinnaaneq, kisitsisinnaanerlu aamma atorfissaqanngilaq taamaalilluni. Inuttaa sumiginnaalluni pilluni tavalluni eqqarsaataa sumi tamaaniittut aaqqissuussaanngitsulluunniit, taamaattumik pingaaruteqartupilussuuvoq pikkorissartuarnissaq. Askimi specialklassit 55-inik ilinniartitsisullit sisamaapput. Imminut annorassisoqalersinnaalerpoq. Maren Clausen Poulsen, Milik Publishing suleqatigalugu annoraaliornermut ilitsersuummik DVD-talimmik atuakkiorpoq. Pappiaraq ilisserussiaq ilissigassamut iliuk. Maren Clausen Poulsen nammineq annoraaliornissamut ilitsersuummik inuusuttuullunili amigaateqartarsimavoq. Misilittagaqaleriartorami namminerlu ilissersinnaalerami ilisimalikkani aamma allanut ajoqersuutigisinnaalerlugit isumaqalerpoq. Ukiorpassuit pigeriarlunga eqqarsalersimavunga, qanormi aamma nammineq uagut kisermaatissuagut. Kisermaanniarutsigit tammaraluttuinnassapput. Taava eqqarsalersimavunga kalaallit pissaanik. Kikkuugaluartulluunniit massakkut mersornermut imaat, ilinniarusuttorpassuugamik ila. Taavalu uanga piniarfigineqartaraluarlunga mønsteriinik inuppassuarnik. Isumaqalersimavunga pinngitsoorani atuanngortariaqalertoq. Piffissanngorpoq inuk nammineerluni imaat, meeqqatik, meeraqqaatik, apersortittussunut taava ila nammineq sanasariaqaleramik. Annoraaliornermik ilitsersuutip saqqummersinneqarnissaa pingaaruteqartoq naqiterisitsisartoq Milik Publishing aamma isumaqarpoq. Vi synes, det er vigtigt både. Kalaallit kulturiata imartunerujussuata takutinnissaa piffissanngortoq eqqarsarpugut, annoraarmi qangarsuarli atisaavoq siullermik amiinnarmik annoraaliortoqartarluni kingornalu annoraamenrit tikittalermata ulluinnarsiutinik sanasoqartalerluni kiisalu perrutissanik aallaqqaammut qernertunik kingornalu qaqortunik mersortoqartalerluni. Taakku pillugit Heilmann atuakkamik pissanganarluinnartumik aallaqqaasiornermini allaaseraa. Atuakkamilu Maren Clausen Poulsenip sulianik atorluarsinnaasunik ilitsersuuteqarpoq ilisseruteqarlunilu. Poulsen har lavet. Maren Clausen Poulsen Inuplanimit aningaasalerneqarpoq taakkualu aamma ilisserutit titartakkallu isumagisimavaat. Mersortartup annoraaliornermut ilitsersuutit inuiaqatigiinnut tunissutigai. Kalaallinut tunissutaavoq ila taanna. Imaat. Inoorlaaninngaanniit qummut pualagaluartunut naatsorsuussaapput tamarmik. Iluaqutigineqartussarujuupput iluani ilitsersuutitaqarami qanoq mersorneri, qanoq iliorunik ajunnginnerussasoq. Tamarmik aallaqqaataaninngaanniit, qiortarneraninngaanniit mersorneranut imaattoq ilitsersuutaavoq. Atuagarlu nammineq annoraaliorit soqutigineqaqaaq. Altså, vi har allerede, vi har sendt Atuagaarniartartunut takutitassamik nassiussisimavugut soqutigineqaqisorlu malugisinnaalereerlugu. Atuagaq amerlaqisunit inniminnerneqareerpoq. Tassa atuagaarniat takornarianut tuniniaasartut, katersugaasiviit atuagarlu assigiinngitsuni pisiarineqarsinnaajumaarluni. Atuagaq pisiniarfissuit tuniumaaraat aamma neriuppugut. Atuagaq annoraaliornermut ajornaatsumik ilitsersuutitalik Kalaallit Nunaanni tamarmi soqutigineqaqisoq qularutissaanngilaq. Mersornera inerukku annoraaq manissaruk. Pilluarit nammineq annoraaliorlutit naammassivutit. Sapaatip-akunnerani uani nutaarsiassaatigut Nuuk Centerimi tallimanngornermi ualigaa annoraanik takutitsinermi naggasissavagut. Maren Clausen Poulsenip annoraaliornermut ilitsersuummik atuakkiaanik saqqummersitsinermut atatillugu annoraanik takutitsisoqarpoq tusarnaartitsisoqarlunilu. Annoraat assigiinngitsunik qalipaateqarput inuillu nammineq annoraatik atorlugit aamma takutitseqataasinnaallutik. Manna aamma nalliuttorsiutissatut annoraammat silki qalipaatigissut atorneqartilersimapput. Nu syes der også farvede festanorakker i blandt andet i silke. Nuuk TV-mit isiginnaagassat tassunga killeqarput, ajunnginniarisi.